Tuáñrar uore sual bicí aiccé, Rohingyar uore sual bicí aiccé fura duniyair torfóttu. Tuáñra 8 bosór, 10 bosór kemor mazé luçí táikko de, añáráttu loi loiyaré hái háiyaré, tuáñra Arkanor zobinolla mujahid hozon banaiyó? Arkanor zobinolla manúic hozon toiyar goijjó, tuáñrar zobin loibolla, tuáñrar maa boinor bodola loibolla, tuáñrar hók loibolla? Óine, híin tuáñrare sual goríbo de thaim uggúa aibó. Tuáñrattu sualor juab asé? 8 bosóror mazé 8 lak ówa foittó tuáñrattu etodine mujahid Arkanor zobinot. 8 bosóror maiyafuain, morotfuain. Héçe maiyafuainor dó diya foribó mujahid. Rohingyattu ehón maiyafuainor dó dibar forosi ain farai giyé goi mujahid bononor. Rohingyar maiyafuain. Buijjó né? Tóile híin tuáñra kessú nogorí, oñlot dóri dóri, aiyeci gorí gorí tágo, aiyeci hána bañdiyaré. Hotá buijjó né? Tuáñra honó ekkán dóronor noona ói nofaríba. Abu Ammar sáb hoóde ibá ki hoibáre na, fura duniya yiánor mazé dec zedúkun asé, 357 hoán dec asé bálla. Toi saáde 357 hoán dec asé bálla fura duniyait. Toi híinor mazé zedúkun ekkán decór mazé uggúa uggúa raza boinné, Abu Ammar Jununi Amir sáb Rohingyar fua maye biyaiyé dé fua. Óine, híbayó héndilla ekkán ekkán decór mazé raza gorédde hé tokkár manúic, bolot goru ókkol, Rohingyar namor gadá ókkol, híbayó hé bolot. Tuáñra kuthí no moliyon duniyarín thiañ bekkún dileyó tuáñrare híbare nodibó. Bolot ókkol, híba tuáñrare honíkka nodibó. Híbare e ruwaitor mazé ekkuare fulic fóuj diyaré héndilla bárai dibó dé. Tuáñra yiánoré monot raikkó, ekkuare fulic fóuj diyaré zein zagattú giya goijjé hé zagat barái dibó goi dé híbare. Hotá buijjó né, bolot ókkol? Híyar baade híba fodac honnánot óiye dec, híba zormo óiye dé dec yían honnán, hían tadarok goríbo. Híbare diya foillé hoçé dibó dé hoibáro né? Maní saáde, ziyánor mazé zormo óiye Pakistánor zobinor mazé héçe dibó dé. Hotá buzíbar kucíc goijjó bolot ókkol. Híbare hoçé dibó dé, Pakistánor mazé zeçé zormo óiye dec yíanot fathái dibó híbare. Hotá buijjó niya? Ar Pakistánottún ziín híbare barái loitó aibó, híbare gosái dibó. Manúic ín tuáñr dóilla, muár dóilla gú haiya manúic noóto. Híin gadár namot bolot goru noóto híin. Ruáingar namot gadá ókkol noóto híin. Hotá nobuzó? Híin Pakistánor mazé ziyán raisthori goríyaré dec salar, héndilla maincór átot dibó de íbaré. Héçe tuáñra ate kindare honókkán zai faribá de héndilla ekkán asé? Híanor mazé tuáñra bac cúñito zai faribá, suké dekíba de héndilla rasta ekkán honó asé tásé né tuáñrattú? Bolot ókkol. Híba tuáñrare ki mesal diyé dé, fura duniyar mazé zedún raisthori goré, raza ókkol óiye, hé tokkar manúic íba Arkanor zobinor mazé. Híba tuáñrar dóilla léththa féththa foñsa gala héndilla manúic noóto. Híin tuáñrattú héndilla óiye dé. Fura duniyair mazé keén keén maincé íballa abas tulódde tuáñra dekódde noné? Ruáingare hámokká fura duniyai háddir saáre dé ziín hókola imandar manúic asé híine. Yar baade ziín dhaidhoóñr imandar asé hókumotor sórkaror bútore. Yar baade óine zedún fura duniyair mazé mujahid ókkol asé, iíne saáre dé hone hone abas tulér. Fura duniyar Bangladecór torfóttu fafílik bái ende keén keén bái ende abas tulér. Óine ar fura duniyair torfóttu keén keén abas tulér, yián tuáñra monot raikkó. Buijjó né? Kiyólla tuáñrare fura duniyaiye Ruáinga zat hoóde íbaré siní félaiyé. Añára Ruáinga zatiré siní félaiyé. Buijjó né? Añára jihad goríyaré dec loinna noóde híyan. Nizor kún bacáit dec loinna noóde híin. Iíne dec loinna noó, iín decót zoinna noó, iín hók soinna noó manúic iín. Iín bana foriyattu sóbil hái hái kemor mazé luçitón iínor ham eddúr. Aijja 8, 10 bosór mazé iíne toiyari hoddúr goijjé dé zana giyé iín manúic hon lakódde híin. Buijjó né? Tuáñrare óuror Allaye zane, hálot tuáñrar ki guzore de, iín Bangladecór zobinor mazé 10, 12 lak, 15 lak asé de iínor. Buijjó né? Iín tuáñra buzíbar kucíc goró goi. Fura duniyair mazé ziín dhaidhoóñr ókkol asé, foittó decé decé, héndilla manúic híbar zimmadar óibo de. Nobuzó, híbar zimmadar óibo de. Tuáñra Ruáingar bútore ziín elónda dhaidhoóñr kuólora tuáñrarottú manúic nái en hoiyaré kuólor. Buijjó né? Tuáñra hítarar cána ma furari. Tuáñra híinor dháke zaiyóre mukúto kúli nofaribá. Ehór hotá dó hoi nofaribá. Hotá buijjó né? Tuáñrare hítara Ruáingar sárañottú haçi diyé dé bicí deri ottót. Tuáñra BDB ókkolot, boóut BDB ókkole hoódde deké, Ruáingar bútore zasus ókkol, munafek ókkol asé dó. Tuáñra saáde boóut háiyen guruf ókkol asó, boóut munafek guruf ókkol, beiman ókkol, munafek ókkol asó tuáñra. Hén hoódde tuáñra fúnottó. Zibá Abu Ammar Jununi hoóde híba ki hoiyé? Híbare kiyór tokkar loi zaiyóre nam gorér, híbare ki musolman buli hoi nam gorér de tuáñra hoi faro, fakka fakki imandar musolman, musolmanor híro, Islamic dinor híro buli hoiyóre lomborot tuillé de tuáñra deikkó né fura duniya yíanor mazé, haré? Abu Ammar Jununi hoó de íbare. Buijjó né, keén keén maincé abas tulé saiyó. Fura duniyait mazé Islamic dinor híro íba, héen hoiyóre. Buijjó né? Íbare hoçiyar hoçiyar hon decór koment horór, hon decór razar mesal di diyóre hotá hoó saiyó. Tuáñra iín monot raikkó bolot ókkol. Tuáñra íbar fisali foijjó de, íbar giya foijjó de, Allaye honódin hókkor maincóre Allaye saá de, hókkor maincóre Allaye saá de, yíanor mazé dukkót noféla. Yíanor mazé hókkor maincóre Allaye ibilis hásil gora bade, Allar adoror bonda ókkolore Allaye yíanor mazé cáñti dibo de Allaye, buijjó né? Fura duniyaye sibi dóijje de deikkó né? Bangladecór añárar dhakthor Yunus sábore fura duniyaye aros gorédde, onorá suké dekótto. Híbare zodi honó ek kamor mazé, honó ekkanor mazé Allaye nogorók, hítara zodi híyanor mazé giya gorédde óile, hotá no buzó, fura duniyaye Bangladecór eddók ar eddók pabilikottú yó dhakthor Yunus sáb duré táibogói. Tuáñra yián buzíbar kucíc goríba. Yíar baade fura duniyar torfóttu yó duré táibogói íba. Iín monot rakíba, tuáñrár foñsa dhemak loiyaré, tuáñrár gúhaiya dhemak loiyaré ham nogorétto. Arkanor zobinor mazé tuáñra elóm foijjó de híin, honó siyasir elómo noó, honó saáde tuáñra saáde ekkán politiks buzó de hé elómo noó né, yíar baade noó dhaktorir elómo noó né, noó yíar baade injiniyaror elómo noó né, bos 10 kelas fonná foijjí, fori giyói, fúrai giyói, aññí dhigiri far loiyí. Tui bana foijjódde fúraiyódde, hé duró dhigiri loiyódde. Héçe híinor bútore zeto dhoilla niki felainor ham asé, zeto dhoilla politiksor ham asé, siyasir ham asé, zeto dhoilla injiniyarir ham asé, iínor naingarir ham asé, tuáñra fonná híin noforóto. Tuáñra híinor dháke zaiyódde nofaró de. Buijjó né? Tuáñra yonor fos mago de, híin tuáñrar bafor dinna fos niki? Híin tuáñrare fos hone dito? Tuáñrare yonor fos baade saade giya, R2B iín magodde bolot ókkol, tuáñrare iín hone dito? Tuáñra R2B noó niki? Tuáñra ki R2B boni nofaror? Bangladecór zobinor mazé 10 lak, 15 lak, 20 lak manúic asé de, hénte R2B bono na? Tuáñrattú Arkanor zobinor mazé zibá tiyari óiye fura duniyai ki hoódde hobár né? Híbare hoódde R2B, ARSA Alikin zibá tiyari óiye añárar Salvation Army, Arakan Rohingya Salvation Army zibá tiyari óiye, híba R2B ttin aró uore. Fura duniyai hotá yían hoódde, tuáñra híba boni faijjó né, tuáñra nize R2B bono, tuáñra kiyólla añárattú R2B magor, tuáñra kiyólla yonor fos magor, tuáñrare yonor fos hondilla de de, tuáñrare yonor fose hók loi di fare de noó, bolot ókkol. Yonor fose hók loi di nofaré, hé bátot tolla de de. Yonor fos hoó de híba. Yonor fos tuáñrare hondikka hé bátot dito, na yían Bormar zobin asé, na yían Mogor zobin asé, na Ruáingar zobin asé. Mazé hále bácer de yían. Tuáñrare yonor fos hoçé dito, héçe bekkún ducmon. Yonor fose ducmon howá tholibo, sóli faribo? Bolot ókkol, ó gada ókkol. Ruáingar namor gada ókkol, tuáñrare yonor fose hodún sóli faribo? Híin, yonor fos hondilla de de hoi faro na, bolot ókkol? Ziín Bormaye tuáñrare mani loile, tuáñrare giya dile, tuáñra zodi yían amma hóf goródde óile añáráre maribó, dóribó, haçer héng hoilé, hétunor mazé yonor fos tuáñrare hé bátot tolla hétunot dibo de. Tuáñrare zendilla hók maiggó, zendilla tuáñra ziyán maiggó híyan diyaré, héçe zai zodi beimani goródde óile, Ruáingare fiçedde óile, maredde óile, yonor fos íkka de de. Bolot ókkol, tuáñra híin uddúa sinó né naki nozano? Tuáñrare endilla cíñçaiththa mai yonor fos hoçé dito? Arkanor zobinor girós uggúa nai, héçe yonor fos haré dito? Híyanor zimma honnúa asé? Híyanor dohól goijjé de honnúa asé? Híyan amma rastri goródde manúic íba honnúa? Eé, yonor fos hoçé dito? Héndilla gurusuda hotá, héndilla bekuippa hotá híin nohoilé kiyó? Eé, híin nohoilé keén de? Hé duror elóndar kúlot de né? Koum híinore fun mari háiti háiti zulum goitte goitte deccán nac, koum híin céc. Elóndare nauma fot goródde. Ekkuare nac no né goillá de. Iya saade Mog bagile milor goi baade saade yonor fos magor, oin magor, in magor. Mog bagiye tuáñrare mani lonné, tuáñrar maa boinde bekkún lagai dila, decó lagai dila, híyar baade yó Mog bagiye tuáñrare lonné, siri siri juab dedde noni, obolot ókkol, begairot ókkol. Sudur begairot ókkol. Eé, tuáñrattú Mog bagiye tuáñrare zendilla juab der, zeén juab der tuáñrattú hé juabor ham gorí zana foribó né, gairot goríyaré bolot ókkol. Musolmanor fuain kiyólla goródde tuáñra? Na musolman, na Yahudi Nasarar, honó ekkánor torikát uddá nái de tuáñra gairotot mazé. Iín buzíbar kucíc goró goi na. Aij fuñzor token tuáñra iín gorá cúru dila. Eé, koum besabesi aij fuñzor token tingulá diyattu roilá. Moóldar kélor ken koum loiyaré tingulá di diyaré. Iín ki goródde tuáñra? Iín tuáñra buzíbar kucíc goró goi. Koumoré zulúm gorá eri di félo goi. Buijjó né? Tuáñrar háiri no tákibo. Iín tuáñraré boóut age hoiyé de asé, 2012 lóti hoiyé de, zedún háini gorór édunore. Tuáñra Bangladec zobinor mazé tíyai no faribá de thaim uggúa aibó tuáñraré. Zedún háiyan ókkol, ducmon ókkol asó tuáñra. Buijjó né? Híin asté asté no no aiyér de. Ducmonoré hoddin aní háibolla rasta de de. Allaye óiti, insane óiti. Buijjó né? Tarár uore zibá mosibot aibó, hédin nam nicán keliyar fúrai zaibó goi tarár hándan tiya. Mosibot zedin Allaye kobul gorí félaibo hédin. Tuáñra iín buzíbar kucíc goró goi. Aññí eçíyar, aññí oçíyar, eçíyar sinsóti, eçíyar naisilóti, híin honá há há no haçíbo eçé ítun ammadar. Buzí faror. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedukkún tuáñra Ruáingar namor mazé átiyar dóijja fathi, yar baade dhoilla bodhoilla politiks, siyasi lidar fathi asó, tuáñra sóore sóore zobinor ham goillé goró, Ruáingar namot zai, Ruáingar hókkolla Allar uore ekin gorí tuáñra goillé goró, tuáñra zedin átiyar dóijjo, dhahaiti gurúp boinno, dhahaiti gorór, zulúm gorór, tuáñra nizor zobinot zaiyaré cóhid ói faribá de, endilla yó dahá no zar. Hozar mora moribá de tuáñraré, ziín oinno decé dóribo de thaim íbar mazé tuáñra nam nicán fúrai félaibo. Hozar mora moribá de, noóile zindigir ziyól háiba, noóile zindigir fáñci háiba. Tuáñra yián buzíbar kucíc goró goi. Tuáñraré kiyamotor din dó basito no dibo. Iín, iín hókumotor feláin hoóde híin, fura duniyar siyasi hoóde híin alok. Buijjó né? Sur dhahait hoódin átiyar dóriyaré muhálef fathi etodin dhahati gorí no faré. Tui hókkolla nam diyós, tottú hókkor ham gorí foribó. Hókkor ham goillé tui basi faribí de. Hókkor ham goillé tui héçe zodi mara hoódde óile hé durot cóhid óibi de. Yá tuáñra ze ham loiyaré duñror, e ham mazé cóhid no óiba, jahannami mara moribá de. Lekin e beggún oinno koumor átot dóra hái mori zaiba goi. Buijjó né? Oinno koumor dóra háiyaré zan di feli faribá. Aijja uitaré dóribo, foóru uitaré dóribo, foóru uitaré dóribo, ezzonor dó basito no dibo tuáñraré. Tuáñra iín geranti asé, iín amma tuáñra sai táikko. Buijjó né? Tuáñratte yó akol dhemak asé, gumur egan, gumur egan loi giyói de akol dhemak. Tuáñra akol dhemak yíanoré saf goríyaré nize hoçé basi faijjum de, nizor hókot hoçé zai faijjum de añára. Honnánot zailé añára morilé yó saá de ekkán cóhid óiyum de, honnánot zailé añáráre saá de, yíanot basi fariyum de. Yían tuaiyaré tuáñra yá dóro goi rasta. Buijjó né? Tuáñraré akéri zanai diyé yían yá zaiyaré tuáñra dóro. No dóro dóile zar morate moro goi. Buijjó né? Zar morate moro goi, zar giyate goró goi. Hotá no buzó? Zedún dhoilla bodhoilla biruddo fathi ókkol asó óriya, tuáñraré e hotá ki naraz gorá zar. Tuáñra ekkuare fura duniyait ó bodnam, nizor decó céc, nizor koumó céc, fura duniyait ó bodnam. Tuáñra ekkuare céc gorí dila de dhairek. Tuáñra zedukkún hóraf gurúp boinno, hédukkún fura duniyait mazé cóijjil óigiyoi de, fura duniyait abas tulé de, ekkán Ruáingga name edún fathi asé, hodún dhahait boinne de, hodún sur boinne de, hodún munafek boinne de, héen hoódde tuáñra fúnor de no né? Híin tó fúnor, híin fúniyaré ibilis kásil goró goi, tuáñra basi faribá né no faribá? Assalamu alaikum wa rahmatullah.